san bon. Ah, i san lodèr mir. Ah, té, bilinbi, i san bilinbi. Ah, ékskiz amoin. Ah, mé sé pou ékout amoin. Non, non, é, mèt mon vès parske konmsa mi lé prézantab dan la télévizion. É sé promié foi mi fé zistis an kréol. Oui, zistis an kréol. Sur MCRI Justice é YouTube. Gardé. I paré sa fé ankor, mi di sa, mi koné pa, pétèt pa vré osi, pétèt di sa, pétèt i ramas mon tèt, troi, i di, kroi, mi koné pa osi, parske i fé la di la fé koméraz. Ah, moin, non, mi pa fé sa. Mé an mèm tan, mi éséy dir azot la vérité. Mintnan mèm, mi sa tourn lépizod an kréol pou la promié foi. Alor, i fo zot i gard, an plis sa, nou nora zinvité, mi di pa zot plis. Par kont, in, di pa pèrsone. Non, pa vré, di azot, di azot, fé tourné, de tout fason, pa grav, si demoun i koné, nou parl èk sa, nou, oui, in, MCRI Justice an kréol, sé la pou la promié foi zordi mèm. É zordi, nou trèt de la fé koméraz. Mé di konmsa, La Rényon, nou yèm sa. Ah, nou, La Rényon, nou yèm pa sa ditou. Ayèr pétèt, mé isi, zamé. Bon, alé, mi démar, mi lès azot, la artrouv sa talèr. Bye bye. La Rényon pou Zézi. Alé. Mon péi pou Zézi. Ah non, papa. La Rényon pou Zézi. La Rényon pou Zézi. Ah non, sa va, oui. Avan nou sava, ou koné koué, ma fé, Joe, ma fé in sirpriz pou ou. In sirpriz. Sé koué donk ? Voilà, inskri aou, amoin, Silly, karaoké dan l'an 2000. Ah la la, nou sava, té. Sé vré, té. Mé rienk la ou di anou sa, té, mé sé in sirpriz, sa. Ah, dakor. Ou koné koué, avèk Silly, nou sa fé in trio. Té, lé vré, in, Silly, té. D'anfèr. Ah, té, Silly, lé bon, vréman, sa, té. Oui, Silly, lé bon. É, ou koné dopi konbien d'tan nou koné Silly, ou ? Té, ah, fé konbien d'tan, té, 30 an nou koné Silly. Té, zamé nou gingn pa lès ali alé. Té, zot dan bout la rivièr, rapèl sa, an kanèt. Atann, atann, mé ben, anvoy in mésaz, in. Sa va dé, ben, nou va gard in kou, ben. Ah, en raison d'un grand nombre de participants, nous ne pouvons accepter que deux chanteurs par équipe. Té, mé sa, bann sa, sé dolo sa, té, mé koman nou fé la ? Koman sa fé ? Mé lé pa grav, nou élimine Silly. Ou di, i gingn ? Oui, parske, atansion, Silly, mi di, lé pi konm avan, in. Ou di ? Avan, té in bon shantèr, bon mizisien, bon, mé épi, mi di, fransman, lo kèr, ay, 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 lo kèr la shanzé, lo gars, ay, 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 la di. Lé vré, lé vré, lo marmay, lé in pé bizar, vréman, té gard anou in pé travèr. Ousa li lé la, dayèr ? Mi koné pa, moin, ousa li lé. Mé li la di amoin, li té bien, ah, non, parl pa tro. Ah, koman i lé, Silly, té, pa sa, té, oté, ah, té. Oté, mon frèr. Ah, 97.4, i blès, lé vré, ben, la, lé pa bon, sa, ben. Ah, i blès, ben, ben. La, sa, la gard sa, la, i blès, la. Ah, ben, ben. Ay, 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 ben, lé bon, ben. Kosa ou la fé la ? Ben, ma atann, néna, sa zoué la mizik, ben, mi koné pa, moin. Ah, ou mèm la, plis de sa yèr, donk, koman inskri amoin, mi koné pa, oui, ben, oui, oui, lé vré, ben, ma inskri aou, ben, sa mèm, mé on diré néna in ti problèm, mé, ah, pétèt, zoué in pé gitar la, nou va oir in pé. Ben, nou gard in kou, vréman, ben, mi éséy konprann, ah oui, Julien, parske lé vré, nou la fé lo sho. Alé, nou va oir koman i zoué. Ouais, ou gingn zoué ankor ? Mi gingn zoué in ti pé, nou va oir. Mi zoué touzour pou Zézi, moin, sa va. Ah, dakor, touzour pou Zézi. De gloire en gloire, de gloire en gloire, sa mèn amoin. Ben, li, non, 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 sé li, mésyé, li amèn pi rien, lo bato la fine sa. La, mi amèn azot, té parlé. Non, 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 sa pi rien, la. Non, sa pi rien, la gloir, la pi rien, la pi rien, la gloir, la parèy, la sof. Mi sèrsh pa la gloir, moin. Non, mé ou la di de gloire en gloire. Mé la, ou la pi rien, la pi rien, ékskiz amoin, ou la fini fèb, Silly. Non, Silly, non, pans pa koman, Silly. Non, la pa, Silly, blé. Sé pa kamarad, sa. Ay, ay, ay. Ah. Gard koman gro kèr, in, fransman. Lo gars i sanz pa, la vi koman i lé. Ay, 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 pa bon, pa bon. Bon, de tout fason, aou zoué gitar, é bin, moin, mi shant, lé bon. Koman, in ? In ? Ouais, gitar, aou zoué gitar, mi shant. Gitar, kisa ? Sé li ki zoué gitar, mi zoué pa gitar, moin. Ah, ou zoué pa gitar ? Non, mi zoué tanbour. La touzour été, Harry. Aou zoué in kou gitar, va gard in kou. Mi gingn pa zoué gitar, moin, David. Bin, koman nou fé alor ? Atann, in mésaz i vien arivé. Ah, finalement, le nombre de participants est libre par équipe. Oté, koman sa fé, té, sa bann sa, non, mé apré, Sully, bin, sa mi di, fo li arèt in ti pé osi, in. Atansion, Sully, in bon gars osi, sa mi di. Sully ! Eh, mon frèr ! Eh, ou vien osi, ou vien ? Ah, mi vien pi, moin. Mé boir limonad, Sully. Ah, mi vien pi, moin. Té, Sully, ah, Sully. Lamour, lamour, té, lamour, lo frèr, lé dou, té. Lamour, lamour, mon gars, moin, pa bon. Non, bon, bin, tanpi pou ou, in, kosa ou vé fé. Mé mami, té kontinié, dopi lo débi, nou kontinié, solman, ou gingn pi plézanté, Sully. Té, lé vré. La mizik, zot dé, zot dé. Ah, lamour lé dou, Sully, bien. Ah, lamour lé dou. David, solman la, demoun lé gro kèr, solman La Rényon, in. Joe gro kèr, mon bonèr. Alor, bon, koman zot la trouvé ti sèn la ? Pa mal, non ? Ah, mi vé dir azot in nafèr, ou koné koi, la parol de Dié i di anou konmsa, ke l'homme pervers, eh ben, an fèt, li éksit lé kerèl. Oui, olié d'apézé, la, li éksit, li mèt do fé, li donn lo grin. Non, i fo pa sa, parske lo raportèr la, li diviz solman, li diviz lézami, alor ke Dié, li vé pa sa. Li vé ke dan nout boush, néna rienk parol de bénédiksion. La di ke dan nout boush, i sort rienk bone parol ke va édifié lézot é ke va transmèt la gras pou sak i ékout. Alor, mon frèr, mon sèr, mi koné pa kosa ou yèm fé, mé ou koné, lé lèv ke lé fo, la bann lèv mantèr, ay, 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 sa lé an orèr a Létèrnèl. Lo Ségnèr i yèm pa sa. Li di aou plito, azi an vérité, parske kan ou azi an vérité, é bin, ou lé agréab pou li. Alor, ou koné kosa i fo fé, in ? Arèt fé la di la fé. Bonjour. Bonjour. Moi, c'est Gaëlle, professeure de musique. Ok, hein, bienvenue dans mon cours. Et ben, nou va komansé, ben, par prézant anou, pétèt. Hein ? Oui, amoin, mi apèl Sully. Pa timid ? Non, pa timid, moin. Ah, bon, pa sa, moin. Ah bon. Zistoman, moin lé la pou sa, parske ma atann aprann bien la mizik. Oui. É moin lé aprann bien, ben, aprann zoué la mizik, parske moin na dé dalon toultan, mi shant pou zot. I di, mé pa bon mèm, é mi vé fé oir azot kan mi sort la. Koman zot sa vréman, kan zot i gard amoin mèm, zot i gingn pi di rien kan zot i gard amoin. I fo mi vien aprann. Mèm alor. Ben. Ah, ma mèt azot atèr, zot va oir kisa mi lé. Ah, moin sé Dorothy. Ah, mi oi. Mé an tou ka, moin, mi èm bien shanté. Ouais. Mi èm shant séga, mi èm shant, koné, bann shanson kréol. Ou voi, i toush lo kèr demoun la. Ouais. Ok. Èske zot i vé mi shant pou zot ? Ah oui, mi ékout, ou, ben, li lé la pou sa mèm, la. Ah. Ba, alé, anvoy aou. Mi anvoy. Anvoy aou. Kan mi vien dan out prézans, mon kèr lé dan la zoi. Eh, atann in kou la, atann in kou la, atann in kou la. Sa la mizik ? Ah non, ah non, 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 non. Sa la mizik i fé dorm mon poul la kaz sa. Non, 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 non. La, mon bann dalon, di amoin koman la, ben, zot i shant bien. La, sa la mizik koman ? Ah non, mé dézolé, di azot sa. Ah, zot i fé mal mon kèr ankor, la mizik rényoné, zot, ah, non, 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 non. Ou fé mal mon kèr la, Sully. Non, atann aou, sa pa la mizik sa. Ah, non, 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 non. Atann, momon, non, non, non. Amoin, sa, amoin i shant. Ou gingn pa shanté, ou. Non, mé atann, Dorothy, va pa konmsa, atann amoin. Alor, Sully, ou lé la, la ? Oui, lé la, mé la. Mé, Sully, kosa la fé mi antann Dorothy i shant, i plèr la ? Oté, ma di aou in nafèr. Hein. Moin pou di lo tantine, lo tantine i shant bien, kouyon. Koné sa, Dorothy, sé in gro kèr, sa. Oté, mi koné pa dan gro kèr mèm, é pourtan mi di koman, kan li shant, li tranm mon kèr, té. É li sava mèm. Oui, ma di sa, mon kèr i tranm ankor. Mon kèr i tranm ankor. Oui, i tranm mèm ziska lèr, té, tantine i shant bien, sa, ou sa, té, tantine, té. Eh ben, eh, Sully la. Hein. Mi di aou fransman, hein, demoun isi la, lé gro kèr, sa, moin, hein. Ah, lé gro kèr. Hey, zot i koné koi ? Tu ne porteras pas de faux témoignage. Sé pa moin i di, hein, sé la parole de Dieu. Sé in komandman, sé pa in konsèy. Le Seigneur di konmsa, si ou vé prolonz le nonb de out zour, i fo ke ou port pa de faux témoignage. Parske zot i koné koi ? La mor é la vi lé o pouvoir de la lang. I vé dir ke, an fonksion de, ouais, si, konm i di an kréol, la lang lé pa lozo, mé si de lang néna lozo, eh ben, fé atansion, parske la mor i gèt. Non, o kontrèr, i fo ke out boush lé prop. Hein, néna in ta zafèr ke le Seigneur i èm pa, li èm pa, é bon, lé zié vantar, li èm pa kan la lang i ramas mantèr, li èm pa kan nou fé koul le san inosan, li èm pa kan le kèr i médit bann mové prozé pou demoun, non, li èm pa le fo témoin ke i di mansonz, li èm pa tout sa ki éksit bann kerèl. Parske le Seigneur, li lé sin, li lé bon. É sak li vé, ben, li vé ke ou néna in vi éré, ou vé ke ou néna in vi lé long. Mé si out boush i rakont ninport koi, i fé la di la fé, fé atansion. Ou va èt pétèt brizé, pétèt ou va èt shatié, pétèt li va pini aou. Mé le Seigneur, erèzman, avan tout sa, li lé bon, li pardone. Alor, mon frèr, mon sèr, fé le bon shoi, détak la lang pou di bann bon zafèr, é tak la lang pou fé koméraz. Hein ? Ékout bien. Eh, la, mi fé pou demann azot la. Oui. Zot la pa romarké, David avèk Dorothy, on diré néna in nafèr in pé, hein, on diré, ben non, mé on diré i rod inn é lot. Non, mé la, lontan, ma vi sa solman. Hein. Lontan, ma, mi oz pa di azot. Hein. Mé moin mèm, tu vois, mi fé la di la fé, mèm tan, mi gard avèk ki mi fé la di la fé. Sé sa, ou koné, ou koné, i fé la di la fé avèk demoun de konfians. Ah oui, ben. I fé pa la di la fé avèk ninport ki, ou gingn, kosa ou di ou. Ou kroi sa, ou ? Ben oui, ma bien obsèrvé, hein, koman li lé a koté, tout sa. Ben oui, mé moin, David, i tourn otour, konmsi, mi sé pa, on diré le tantine lé zoli. Oui, mé marmay la, par égzanp, profit tan, tu vois. Néna in ti moman, i va pa tro pèrsone, ouais. Tout le tan, i apros de toute façon, eh, sa, David, in profitèr, sa, mé Dieu, franchement. Eh, ouais, ou koné dopi lontan. Ah, ou la romarké osi, mi koné. Ah, mé koman sa ? Dopi konbien tan nou koné David ? David, 30 ans. Ah, 30 ans, 30 ans, ouais, 30 ans, 30 ans. Eh, si mi koné pa David, mi koné pa moin mèm, alor. Ah, ben, mi, ben, ou koné, ou la bien di lot afèr. Ah, mé franchement, 30 ans, mé rogard foto la, rogard sa, dopi nout débi, sa, 30 ans nou té ansanm, rogard sa. Hein, David avèk son ti kilot rouz la. Ou la vi sa, ou ? Ah, ou la vi, Sully, rogard sa. Mé franchement, hein. Ay, ay, ay. Ay, té la, mi gingn pi la, mi sa apèl mon frèr David, moin. David ! David, ou gingn èd amoin la, s'il te plaît. Té la, mi gingn pi, moin la. Ah, mi lé la, moin la, mi lé la. Ouh là là. David, ou gingn trap mon bag la, shap atèr la, s'il te plaît. Alor, mi gingn pi. Ah là là, ah là là, ah, ah, mèrsi, mon frèr. Ah, tout de suite, tout de suite, profitèr, David, ou bien profitèr, David. Voilà, la, ou mèt zenou atèr, zenou atèr. Té, ah, mon frèr, té, mi lé marié, moin, té, an plis de sa, ou lé, an plis de sa, ou lé adiltèr. Té, kosa sa, pa bon, sa. É kosa sa pou rakonté la ? Hein ? Sa pou rakonté, té, sa va, sa pou rakonté ninport koi. Arèt in kou. Na vi, hein. Na vi, na vi tout, na vi tout. Eh, la vi koman i lé. Eh, ben, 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 i sava, i sava konmsa. Ah, gro kèr. Eh, solman la. Eh, zot, fransman, hein, demoun lé gro kèr, sa, solman. Koné, défoi, moin la romarké dan la parol, néna bann vèrsé lé parèy in poèm. Parske mi èm bien dan la lang rényoné la, néna bann poèm. Néna bonpé poèm. Ébin, le ti vèrsé la lé parèy ke sa, ke i di konmsa, faute de bois, le feu y éteint. Oui, kan la poin demoun pou atizé la. Koi kan néna in koméraz oubien la di la fé, vien pa razout out grin d'sèl dedan, o kontrèr, fèrm la boush, konmsa le fé i pran pa plis ke sa. Parske demoun ki raport pa, ébin, li apèz la kerèl. Alor ke si kèlkin, o kontrèr, li sa kontinié, lé pa bon ditou, li sa mèt de fé é apré, ou koné, la kaz i bril. Dayèr, ou koné, si kèlkin, li di koman li néna la foi, li di li lé relizié, ébin, si li tenir pa son lang, ébin, li tronp son kèr. É kan li tronp son kèr, bin, son relizion, sé konmsi i sèrv pa li rien. An fin de kont, non, i sèrv pa li rien. I fo shanzé, dakor ? É sirtou, jij pa. Parske si ou jij pa, ou sera pa jijé. Mé si ou jij, voilà kantité k'ou itiliz, le ti mezir k'ou itiliz pou jijé, ébin, ou mèm, ou sera jijé parèy. Alor, olié de gard la pay ke néna dan lèy de ton voizin, gard la poud ke néna dan ton zié, i di aou la parol. Oui, bien sir. Et celui qui parle mal d'un frère, il fait le contraire de la parole. Alor, vo mié nou fé pa sa. Vo mié nou rès dan la vérité, parske Jézi, li lé le shemin, la vérité é la vi. Alor, alon fé konm li. Konmsa, nou koné néna la pé partou, néna lamour partou. Ah, oh, kosa ou di ou ? Hein, an fin de kont la, ou koné koi, ou ? Bin, la parol i di konmsa, ke sak i koz bonpé, oua, le moun i koz bonpé la, ébin, li doi fé atansion parske li pé fé bonpé de péshé. Par kont, sak i métriz sa lang, ébin, ou koné koi, li va èt in moun pridan, é alor, li nora poin problèm parske li sa pa rakont in ta zafèr ki pé koz in ta problèm èk li. Mé par kont, ou koné koi, ou ? La boush de linsensé, sa va koz son ruine. É i pé mèm pièz ziska pièz son am. Alor, fé atansion, kan ou koné le royaume de Dieu i ouv aou lé bra. I fo pa ou fé la di la fé koméraz parske ou rantra pa, mi di aou fransman. É dayèr, mèm la parol i razout ke sa la, sak lé, hein, mi koné pa koman i di an kréol, oua, sa la ke li fé in ta kalomni an sekré. Sa ke li mok de son proshin. Ébin, le Ségnèr i di, mi sa anéanti ali. Oui, sak na regar otin, é sak son kèr lé anflé èk lorgèy, ékout bien, li, je ne... Ouais, pa fasil, pa fasil. De ou, ouais, vréman, mé ou pé dir la, mon shien, mon shien, vien la, atann, fini mon émision. Ou va pa zordi Maurice la, bah, non, zordi kréol. Mé kréol Maurice, non, kréol La Rényon, mon frèr. Ah, mon tronp dat la, sorry, bonom. Sorry, bonom. Lé bon. Pa fasil. Pa fasil. Touzour pa fasil. Pa fasil, bonom. Touzour pa fasil, sirtou kan ou la bezoin tourné, in Morisien i débark, pa fasil, vréman, hein, sa, lé bon. Eskizé, eskizé. Bon, lé bon. Bon, konm té di azot, demoun i koz in ta, i koz in ta problèm mèm. Alor, frèr é sèr, mi èspèr ke se ti lépizod la la plu azot. Sé promié foi nou tourn lépizod Zistis an kréol. An plis de sa, mi na lonèr d'avoir avèk moin mon frèr Sully. Sully, alor, koman ou la trouv lémision ? Ah, ma trouv vréman, sé vréman, té mèrvéyé, vréman, vréman, té dos vréman lémision. Bin, i fo kontinié konmsa, mon frèr, rien. Ou la pas in bon moman ? Ah, ma pas in bon moman, vréman. Ouais, mé mi vé présizé ke dan la vi, Sully, li lé pa ditou konmsa, vi dan lémision, sé in bon gars. Li fé pa koméraz, li fé pa la di la fé dan la vré vi. An tou ka, lé super, mi lé kontan d'akèy aou. É ou koné, dan shak lémision, kan lé fini, bin, nou pri pou sak i gard lémision. Bin, nou lès aou priyé de tèl sort ke, bin, alé délivré osi de, koné koméraz, la di la fé, tousa. Oui, bin, ma pri pou zot, ma pri sirtou pou la di la fé. Pèr Étèrnèl, ankor, mi romèrsi aou ankor, Ségnèr, parske ou lé vréman in gran papa, ou lé vréman toupuisan. É mi pri vréman, bin, pou bann frèr la ankor dan la di la fé, ke vréman sèt éspri de la di la fé kit dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, parske nou som dé zanfan de Dieu, nou som pa la pou fèr la di la fé, dan le nom de Jésus. É soi béni, mon bann frèr. Amen. Amen, amen, amen. Bann frèr, bann sèr osi, mon frèr. Mon bann sèr, mon bann frèr, ouais. É sé pou zot tout, resoi le priyèr par la foi, nou kroi vréman ke Dieu la azi. Mi romèrsi aou vréman, Sully, ou la ni partisip avèk nou. Ou koné kosa la parol de Dieu i di, koman, shèrsh promièrman le royaume de Dieu, é sa, zistis. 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 An kréol, hein, zistis. An kréol. Ah oui, oui, oui. Ben oui, é le rès sera donné azot an plis ankor. Mé par kont, fé pa an plis. Oui. Hein, nou lé an dirèk sur la chaîne MC Harry Justice avèk mon frèr Sully. Bon, Sully, la sorti, sé par laba. Tourn aou koman ? Tourn amoin, alé, sa va, a droit. Avan, solda. Eh, sa la mizik i fé dor mon poul la kaz sa. Sa la mizik i fé dor mon poul la kaz sa. Eskizé.